Diolch, Captain Cymru. Pleser. Nawr, edrych ar ôl y tedi 'na. Captain Cymru, mae ffraeo yn digwydd rhwng dau cymydog ar Ffordd y Berllan. Mae rhaid i ti camu mewn cyn iddo gwaethygu. Roger, dwi ar y ffordd. You can't look after your little rat. Don't have one. Rat? Well, screw you. Your garden looks like shit anyway. You shut up. You take this. Hey, keep it away Captain from me. Cymru, am I helpu? Beth yw'r broblem? What? Sorry, Captain Cymru, what's the problem? His dog shat all over my garden. Hey, he did not. He well, did. okay. Let's all take a breath and work for this together. Who are you? Captain Cymru, here to help. Captain what? My God. Look at his little costume. Is it World Book Day, school? Oh, mate, hilarious. Yeah, it's a bit embarrassing that a captain can't even ride a bike without a helmet. For safety, Mum says. Ma'am? Those superheroes were meant to be cool. Yeah, Captain, please clean my dog's poop. Osian? Osian, lle ti di bod? Mas. Tyd yn ôl fan hyn, dwi eisiau siarad efo ti. Mae dy swpar di di oeri. Mam, fi eisiau byw, fi eisiau edrych o fy nhîn. Neu mae dy dad a fi di bod yn siarad. A da ni ddim eisiau bod ti allan yn fanna yn y tywyllwch yn chwarae dy gemau di. Dim chwarae gemau ydw i. Wel, beth bynnag ti'n neud, mae'n gorfod stopio. Mam, dwi'n oedolyn nawr, dwi'n edrych o fy nhîn. Dim ond 18 wyt ti. Reit, gwrando, da ni di gweithio mor galad i dy gadw di'n saff. Ti ddim fel pawb arall. Ti'n special. Just gweud gai, mam, dwi'n autistic. Ddim special, mae rhaid i ti gadael fi byw fy mywyd i. Fi'n superhero for goodness sake. Oh my gosh, it's Captain Cymru. Hello. Hi. Hello. Superheroes were meant to be cool. Yeah, Captain, please clean my dog's poop. Captain Cymru, mae lot o pobl yn cwyno am pobl meddw agresif yn ganol y ddinas. Meddwl dyle ti hedio lan na. Roger that, dwi ar y ffordd. Do you think he got lost going to a kid's birthday party? That cape's just embarrassing. And that bike too. Show us your superpowers then. I said I'm not interested. Oh, come on, darling. Just one more drink. No, I'm going home. Oh, I'll take you home. No, no, thank you. Well, at least give me a number, then. Oh, why are you so uptight like? We're having a good time. Just leave me alone, you creep. Why you gotta be like that for? Oi, I'm talking to you. You even listening? Oi! Boy, your drink. Please just leave me alone. Listen here, you little bitch. I could do so much better than you. I was only doing you a favour. Stopiwch, yng enw Captain Cymru. You are? She said no, gad i fod. Oh, mind your own business, you weirdo. Anyway, ni'n ffrindiau, aren't we? Fi'n credu bod i moyn i ti fynd. Oh, yeah? And how would you know that? Besides, sai'n mynd heb good night's kiss. I'm gay, you knob. I'm not kissing your dirty mouth. What? So you're telling me I've wasted my time on a lesbian? It's my lucky day. A dyke and a spaz. Paid â dweud unrhyw beth mor ffiaidd i rhywun yma eto. Wyt ti'n fi'n bach iawn, I feel sorry for you. Fucking hell, what's wrong with you freaks? You're not worth this. Wyt ti'n iawn? Diolch am helpu fi. Happy, of course. Dyna job Captain Cymru, yn siŵr bod pawb yn saff. Os mae rhywbeth yn digwydd eto, gawa fi, byddai yna. Dwi'n mynd happy ti. Diolch. Ti wir yn superhero. Osian? Osian, lle ti di bod? Mas. Be ti di wneud? Dwi'n iawn, mam. Reit, eista di fan'na. Reit. Gwranda di rwan. Fi'n iawn. Mae hyn yn gorfod stopio Mam, rwan. paid! Fi'n iawn. Tro hyn falla. Ond os gari di mlaen fel hyn, dyn nhw wir be ddigwyddith. Mam, dwi'n moyn happy pobl. Dyna fe destiny. Dwi'n moyn happy pobl fel plismon happy ni. Pa blismon? Al Berkeley, pan o'n i'n fach, dal fe hefyd lle, mae'n cynnal diwrnod. O, Osian... Nath yr heddlu rioed ddal y lleidr. Ond... A'r diwrnod ar ôl hynny, athon ni allan i brynu stwff newydd. Oedden ni'n smalio bod yr heddlu 'di dal y lleidr. Ond beth am Teddy? Ffeindiodd y plismon nhw yn yr ar. Oedden ni ddim eisiau ti boeni. Oedden ni eisiau ti deimlo'n saff, achos... Wel, oedd yr heddlu 'di gadael ni lawr, ac allan ni'm goddau meddwl bod ni'n gadael di lawr 'fyd. Osian? Nes i helpu heno, a we fi, nath merch fod yn saff. Ie, ges di niwed. So what, os ges i bach o niwed? Dim ond gwaed yw e, ond be nes i y ferch yna, be rhoes i fi hi, mae'n werthfawr. Ddim wedi fod neud, mam. Helpu pobl. Falle superhero fi'n ffug, ond dydw i ddim. Captain Cymru. Rydyn nhw'n derbyn nifer o galwadau gan pobl sydd angen dy help. Roger that, dwi ar y ffordd. Hiya, my friend's wasted. The taxis won't take it. We need help getting home. Captain Cymru, dwi'n y parc yn bach yn dywyll. Allet ti ddod i cael cwmni i fi, tra fi'n cerdded adref? Dwi'n ofn y tywyllwch. Dwi newydd gorffen gwaith a mae fy meic wedi torri. Sa'n teimlo'n saff yn cerdded y tywyllwch.